Puilano lamsogo tini o channelo tini ang tongo norok ni takuk entrio de porma ge tini ano jora rekha kisa kok sanani bagai norok ni takuk pohor de porma ge bono tini okok thaino sika himdike kok kolok salayawe jem tini bini kok thaino pori wi neleyane bini okok thai eba serini mung ungka baijak imang nini khorang khna keno bkha kobor chau nini sakmang nukkeno tektongi phayo jesukno no pokna nayo asukhaino muitumani phayo malaina korei kepalo nungbai je malaina korei bonono bkha kobor chawi hamjakma habu masing sasalang slaijakma haike nung bota slaijak di himna tabuk nung angbai hakjalo tongo lamo sekya ang mungnini tabuk slaijak thangka nungani muitumano nini tililek makhang muitumano nungbai kok ketui samarokno nungsi pokna thangpano ang pogya thiasak logi tuinyainono jesek hakjalo thangai tongai bo pogimanya angle nongno jesek hakjalo thangai tongai bo pogimanya angle nono thuiji thangai mano nono ang pogimanya hake bayab song norok tini okok thai bahai ingjakha norok abo comment khlai sadi ge norok jajak khangke ba like khlaima bai baksa norok share bo khlai dihini norok no koyo teje o channel ko tal phai tong merok subscribe khlai nandi norok jotono kaham krungno tongdi hambai।